Istri Bang Kasman udah di USG belum? Udah, Pak Odi. Nah, itu teh harus sering-sering diperiksa, Bang Kasman. Buat apaan, Pak Odi? Ulu-ulu itu Bang Kasman, biar dokter tahu posisi anak kamu. Oh. Iya, Man. Ntar kalau anak lo sungsang, bahaya. Edet, lu jangan nakut-nakutin gua dong. Lu ngatain cucu gua lembek? Nah itu minta pulang mulu, kagak sabaran mancingnya. Bob, lu masih pengen pulang? Nggak jadi, Kong. Halo, Nis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak ada apa-apa. Kamu lagi apa? Lagi diajak mancing sama Kong sama temennya. Dapet ikannya? Dapet sih, cuma kecil. Udah bisa aku tebak. Teh di sini sepi banget. Sama aku juga. Lagi pada keluar. Bisa. Maaf ya, udah dulu. Udah pada pulang kayaknya. Pintunya aku kunci. Ya udah, Assalamualaikum. Kak, kamu lagi ngapain sih? Maaf ya, nggak kedengeran tadi Nisa lagi nelpon temen. Pasti Kanisa asik teleponan sama temen cowoknya. Jangan suka ngasal deh kamu. Udah, nggak boleh berantem. Nisa, kamu bantu Bunda bawa belanjaan di mobil. Bawa masuk. Semuanya, Bun. Banyak bener. Hitung-hitung olahraga. Nyampe. Eleh, eleh. Lagi asik pada ngobrol di sini ini teh. Iya, Pak Odi. Si Kasman lagi ceritain bininya. Yang mau pulang jadi kagak jadi. Ulu, ulu, iya, gimana kondisi istri Bang Kasman teh? Alhamdulillah sehat, Pak Odi. Iya, Pak Odi mau cendol? Itu Bang Kasman nanya kondisi istrinya, malah ditawarin channel. Ya udah tuh bikinin satu ya. Nah, kan ngobrolnya jadi enak kalau minum cendol. Duduk dulu, Pak Odi. Iya, ya. Pak Odi, nariknya jauh. Ulu, ulu Bang Dedi, ngedorongnya yang jauh mah Bang Dedi. Kok dorong? Itu kan bisa jalan. Ulu, ulu, iya ngedorongnya jauh. Tadi Bang Dedi sampai ke pom bensin. Enak sih, cuman ya paling kalau lagi kena macet. Kalau gitu sama dong. Saya juga kalau diturutin pasti udah nggak betah lagi kena macet. Ya tapi mau gimana lagi? Namanya juga supir pribadi. Udah berapa lama jadi supir pribadi? Lumayan sih, udah 10 tahun. Istri Bang Kasman udah di USG belum? Udah, Pak Odi. Nah, itu teh harus sering-sering diperiksa Bang Kasman. Buat apaan, Pak Odi? Ulu, ulu itu Bang Kasman, biar dokter tahu posisi anak kamu. Oh. Iya, Man. Ntar kalau anak lo sungsang, bahaya. Edet, lu jangan nakut-nakutin gua dong. Makanya harus rutin di USG, Man. Iya, Pak Odi. Dapat order? Iya. Jauh. Ya lumayan lah, tapi jalurnya macet. Gak apa-apa, sabar aja. Iya, biar masuk surga. Masuk surga. Iya kan orang sabar masuk surga. Bisa aja. Ayo, mari. Ini Bang Kasman. Makasih, Pak Odi. Nggak mau nambah? Ulu-ulu cukup ah buat menghilangkan haus mah. Ini uangnya. Makasih, Pak Odi. Bang Dedi, saya jalan dulu ya. Iya, Pak Odi. Sama, saya juga mau pulang. Udah kesorean. Det, ntar aja bareng gua. Ngapain bareng lu? Gua mah enak, dagangan lu laku. Bubur gua kagak laku. Ulu-ulu Bang Dedi, kalau mau cepet habis, mendingan gratisin aja. Pak Odi juga mau atuh. Berangkat. Hati-hati Pak Odi. Yuk. Assalamualaikum Pak De. Waalaikumsalam. Saya lagi mikirin kamu. Kayak kebetulan kamu malah kesini. Aku juga lagi mikirin Pak De kok. Mikirin saya. Emang kenapa? Mikirin bagaimana caranya biar Pak De nggak kesel. Kalau itu mah gampang, balikin aja uang saya. Nah, itu juga tujuan kita ke sini. Oh gitu. Ya udah kalau gitu masuk yuk. Maaf ya Mbak, Kenapa? jadi terlambat. Ini macet habisnya. Ya udah nggak apa-apa bang. Gak apa-apa. Iya macet seperti ini udah sering. Jadi sih udah biasa pulang terlambat. Nom, Kok minumnya cuma satu? Kamu mau minum? Heeh. Nanti aja ya. Sekarang gimana uang saya? Ini punya Pak De. Kalau milik memang nggak akan kemana. Duitnya udah aku kasih. Kok nggak dikasih minum? Kalau memang kamu mau minum, ambil aja sendiri. Jangan minta dilayanin saya. Ulu ulu beh, Ji. Pada pulang mancing ini teh. Iya di si Naim ngajarin cucunya. Erat. Ngeledek gua aja lu. Enak aja ngeledek lo. Emang iya kan? Ulu ulu udah atuh jangan berantem. Nggak enak ada anak kecil ih. Kok Pak Odi anggap saya anak kecil? Maaf atuh Cep Bobi. Lu salah di, bukan dia yang kecil, engkongnya. Berisik lu. Ayo deh, berangkat tadi. Ayo atuh. Ji. Naik. Ya, sip dah. Beh, berangkat. Ah! Ayo, Bob. Aku ngucapin terima kasih ya buat kamu. Soal uang itu? Iya, Oh, itu udah tanggung jawab aku lah, Bang. aku suka kamu. Hah? Enggak, maksud aku suka kamu tanggung jawab. Oh, ya iyalah. Nyampe. Ulu ulu Ji. Pagarnya dirubah ya? Oh iya, kan mau lebaran, Di. Oh, iya ya. Lu mau kemana lagi, Di? Lu ya pulang atuh Ji. Kalau gitu lu masuk dulu aja dah. Ngapain? Ah, lu ribet amat sih, masuk aja deh dulu. Ya udah tuh. Ayo. Dah. Mama nggak ada kembaliannya. Oh, seperti itu. Ya, Ibu. Terus gimana dong? Nggak apa-apa, besok-besok juga nggak apa-apa. Ah, kagak enak. Saya kagak enak sama Nggak Ibu. apa-apa, bawa dulu, Bang. Gimana ya? Ada emak toh. Lagi beli apa toh, Mak? Ini Mbak Yuni beli sabun, tapi uangnya kagak ada kembaliannya. Oh, memangnya berapa, Mak? 4.000. Iya, 4.000. Ya wes gini aja, pakai uang saya aja dulu, Mak. Ah, kagak, jangan. Terus jadi ngerepotin Mbak Yuni. Ah, kagak mau. Mak, enggak apa-apa toh. Ini, Bu. Terima kasih. Sar? Ini kamu dari tempat klien langsung pulang, nggak balik ke kantor lagi? Iya Mas Pur langsung pulang aja. Tadi Sarah